Wow, increíble lo que me he encontrado. Todas las estrellas, alguien vino aquí y las puso boca abajo. No sé con qué intención lo hacen, pero wow, increíble que uno tenga la capacidad de hacer esas cosas. O sea, estaba caminando por aquí, hace rato vengo un poco que están fuera del agua. No sé, yo creo que a ellas no les gusta estar fuera del agua y menos a lo contrario. Pero increíble que nosotros podemos hacer esas cosas. No sé, para que se vea bien o no sé qué. La marea se bajó y mira esto. Ahí están. Vamos a ver para decir, ojalá y no estén todavía, no estén, no se vayan a morir. Mira esa, todavía están los tentáculos dándole. Pobrecita. Aquí estamos, en el medio del océano.